Drodzy widzowie, serdecznie dziękujemy Wam za Wasze wsparcie naszego kanału. Dzięki temu nadal możemy przekazać Wam naszą wiedzę. Stokrotne dzięki. Witam Was. Dzisiaj troszeczkę o symptomach, które daje nam nasz organizm bardzo często. Ponieważ wielu z nas ma czasem jakieś różne dolegliwości, coś się dzieje, jakieś małe, czasem jakieś większe i są to przede wszystkim sygnały, które nasz organizm nam daje, że coś jest nie tak. Jednak my bardzo często te sygnały po prostu ignorujemy lub może powiem inaczej, po prostu nie wiemy, nie rozumiemy, dlaczego te sygnały są, co one oznaczają w tym momencie. Popatrz, jeżeli masz samochód na przykład, jedziesz nim, wyskoczy ci jakaś kontrolka, to idziesz albo do instrukcji obsługi i szukasz, co to jest za kontrolka, co ona oznacza, co ci to pokazuje, co to znaczy i tak dalej, i tak dalej. Jednak my jako ludzie nie mamy dołączonej instrukcji obsługi w tym i jak nam coś wyskakuje, to jest nic innego jak taka sama kontrolka, która Cię informuje, że coś jest nie tak. My po prostu szukamy, jak się tej kontrolki pozbyć, zamiast poszukać tego, dlaczego ta kontrolka wyskoczyła. Popatrz, na przykład boli Cię głowa, więc w tym momencie co robisz? Bardzo często wrzucasz po prostu jakąś tabletkę przeciwbólową, żeby przestała Cię głowa boleć. A wystarczy popatrzeć na przykład, co zjadłem na przykład wczoraj, czy wypiłem dostateczną ilość wody, że boli mnie teraz głowa, może wypiłem za mało tej wody. Przyczyn może być dużo, może miałem jakiś stres, który na to mógł wpłynąć, że doszło do skurczu naczyń krwionośnych na przykład i boli mnie głowa, czy zjadłem na przykład za dużo nabiału, który mocno śluzuje organizm i zaśluzowało mi cały organizm, no i przez to również limfa nie może odpłynąć i odezwały się zatoki, przytkało to wszystko i z tego też również może boleć głowa. Przyczyn może być ogromna ilość, jednak my nie mamy wszystkich rzeczy naraz w naszym życiu. Przeważnie jest to 1-2 czynniki, które dany symptom powodują. Popatrz, jedziesz teraz samochodem, wyskakuje Ci kontrolka oleju. No to wiadomo, że zatrzymujesz się i idziesz sprawdzić, czy olej jest w porządku. Tutaj również przyczyn może być kilka, ponieważ możesz mieć za mało oleju, może być za niskie ciśnienie oleju, może być jakiś czujnik oleju uszkodzony, a tych czujników może być nawet kilka, także tych rzeczy może być również kilka, które spowodowały właśnie tą jedną rzecz, ten jeden symptom. Ale nie bierzesz teraz kawałku farby czy jakiejś naklejki i nie naklejasz sobie to na miejsce właśnie tego zegara, gdzie widzisz tą kontrolkę, żeby ją zakleić i jedziesz dalej. No chyba tak nie robimy, nie? Albo nie bierzemy kombinerek i nie obcinamy kabelków od tej kontrolki, żeby ona już nie świeciła i nas tam nie irytowała. A my dokładnie tak się zachowujemy w dzisiejszym świecie, że po prostu to ignorujemy. Czyli po prostu zamalowujemy to tabletką przeciwbólową i jedziemy dalej. Popatrzmy sobie na inny przykład. Jesteś zmęczony. Pracowałeś już naprawdę dużo, parę dni pod rząd i jesteś zmęczony. No więc co przeważnie wtedy robimy? Przeważnie wtedy wypija się kawę, wypija się jakiegoś energetyka czy coś innego i po prostu działamy dalej. A co Twój organizm w tym momencie chce Ci powiedzieć? Co ta kontrolka chce Ci przekazać w tym momencie? Ta kontrolka chce Ci przekazać, że jesteś zmęczony, za dużo pracowałeś i należy Ci się odpoczynek w tym momencie. Ja wiem, że to czasem bywa trudne, bo mamy jeszcze rzeczy do zrobienia, które trzeba zrobić, ale my jeżeli będziemy cały czas tą kontrolkę maskować, na przykład tutaj w tym przypadku kawą, to się prędzej czy później też na nas odgryzie, bo wyczerpiemy całe rezerwy energii w naszym organizmie, organizm nie będzie się mógł regenerować i prędzej czy później coś innego, grubszego wystrzeli tutaj. To tak jak zamalujesz tą ikonkę, tą kontrolkę z tego oleju i będziesz dalej jechać. Prędzej czy później może dojść do tego, że zatrzesz silnik.
I co się stanie? I wtedy będzie po samochodzie. Dalej już nie pojedziesz z zatartym silnikiem. Dokładnie tak samo zachowuje się nasz organizm, który daje ci tą kontrolkę. Hej, czas odpocząć. Bardzo często również wyskakują nam na skórze różnego rodzaju wypryski, jakieś wysypki, przeróżne rzeczy. Skóra jest jednym z największych organów tutaj akurat w naszym organizmie. Tak, skóra należy również do organów. I kiedy inne nie potrafią sobie już poradzić z tym wszystkim, co my po prostu zjadamy, przetwarzamy, tak jakbyśmy lali cały czas benzynę z wodą do baku, czy diesla do benzyny, albo benzynę do diesla, to tak samo nie pojedziemy na tym paliwie i tak samo nasz organizm się buntuje tutaj przed tym i w pewnym momencie on nie potrafi przetworzyć już pewnych rzeczy. No i co się dzieje? Organy są obciążone, wątroba jest odciążona na przykład, jelita są rozszczelnione i tak dalej i po prostu to wszystko nie daje rady. Nerki obciążone i tak dalej, ponieważ jest za dużo tych toksyn, tego złego paliwa, które jest nalane do środka. No i co wtedy? Wtedy organizm zaczyna się ratować i zaczyna wyrzucać wszystko do skóry. Tak jest, żeby przez skórę usunąć więcej toksyn. To samo jest, jeżeli się bardzo mocno pocimy, cały czas bez przyczyny. Są tacy ludzie, którzy po prostu usiądą gdzieś na krześle, czy położą się na chwilę do łóżka i za chwilę są cali zlani potem. To również może oznaczać, że masz za dużo toksyn w swoim organizmie. Po prostu dużo za dużo. I twój organizm po prostu zaczyna to wyrzucać przez skórę. On się tak ratuje. I dlatego pojawiają się później wysypki, jakieś dziwne alergie, wypryski, jakieś brodawki i nie wiadomo co jeszcze, jakieś narośle przeróżne, pieprzyki i tak dalej, i tak dalej. To są tak samo ikonki z naszego organizmu, które ci pokazują, halo, coś jest nie tak. A my co? My wchodzimy gdzieś na przykład na Facebooka, wrzucamy zdjęcie tej skóry i pytamy się, co na to? Co na to? To jest takie popularne. Ja tego widzę tysiące wszędzie. Co na to? Co na to? Co na to? No nic na to. Po prostu znaleźć przyczynę tego. I tą przyczynę wyeliminować. I nie trzeba będzie pytać, co na to, tylko po prostu pozbyć się tego od środka. Usunąć przyczynę. A nie szukać czegoś, czym to zamaskujemy. Bo to tak jak z pomalowaniem właśnie tej kontrolki, tego oleju czarną farbą, czy jakąś inną, czy zakleić ją naklejką, żebyś jej nie widział. Nic innego więcej wtedy nie robisz. Po prostu maskujesz symptom. Moi drodzy, pamiętajmy, my nie jesteśmy maszynami. Pomimo, że to porównałem teraz tak z samochodem, żeby wam pokazać jakiś obraz, ale my nie jesteśmy maszynami. My musimy odpoczywać, my musimy lać do naszego organizmu to właściwe paliwo, czyli właściwe jedzenie, takie, jakie matka natura do nas przywidziała, a nie jakieś widzimisię z laboratorium, które nam się serwuje na lewo i na prawo. Dlatego weźcie to sobie proszę do serca i wtedy nie będziecie musieli pisać po różnych grupach i tak dalej, co na to, co na to i co na to. Bo jak będziesz wszystko utrzymywać w równowadze, tak jak natura to przewidziała, to nie będziesz potrzebować tego pytania, co na to, ponieważ tego czegoś nie będzie, więc nie trzeba będzie również o to pytać. Także przemyślcie ten temat, naprawdę. Ja wiem, że to jest łatwo iść na łatwiznę i po prostu kupić coś gotowego, bo się nie chce, albo nie ma czasu i tak dalej. Ale czy to jest warte tego wszystkiego? Żeby później tracić tysiące godzin i szperać po internecie, chodzić po lekarzach, żeby tylko zamaskować ten symptom, a przyczyny i tak nie usunęliście. To się mija absolutnie z celem. Także tyle na dziś. Trzymajcie się. Hej.